Chibrwi Mwtai ni hamari bai Kaham kerengki tuidul jagai tongma bagai tini kharchi eba Chibrwi Mwtai ni o kathar shalo chengkha kuphur bai khulumlai jao teshui jao. TTAADC Haphangni Bwkhaktwi Joto khajani Luku Rokno kharchi eba Chibrwi Mwtai ni Hamjakma te kha Kaham yaphar chini Mwtai ni hamari chingmanmang no tongthung.